Jadi yang namanya ilmu kedokteran itu sudah dikenal berabad-abad lamanya oleh ilmuwan Islam. Ya. Nah, yang pertama kali memperkenalkan ilmu kedokteran itu yaitu si Avicenna atau dikenal juga dengan nama Ibnu Sina. Nah, paham? Paham. Pak Ustadz, gimana sih caranya kalau misalnya kita pengen jadi dokter? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehubungan dengan kedatangan Dokter Vera di kampung kita ini, maka di RW kita akan diadakan lomba dokter cilik. Untuk itu, untuk pemilihan dokter cilik akan dipilih oleh Pokoknya di dalam lomba nanti Mehmet pasti menang. Ha, kecil. Ini yang paling penting. Dalam pemilihan dokter cilik nanti pemenang akan mendapatkan hadiah. Kalau gitu demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya udah, kita siapkan. Matt, ntar anterin ya Dokter Vera ke posyandu. Saya aja. Hah? Ke posyandu? Huh, boleh aja, tapi ada upahnya kagak, Pak Sabar. Wah, ya Allah, minta upah lo. Ya udah deh, kalau gitu, Tong, lu bisa nggak, Tong? Anter Dokter Vera, ya? Iya, Pak Sabar. Kalau gitu, nih Tong, buat lu, Tong. Nggak usah, Pak Sabar. Tong ikhlas kok. Ya udah, Tong, makasih, Tong ya. Ntar anterin, Tong ya. Wah, lumayan anak baik, Tong. Ya udah yuk, Dokter Vera, kita ke sana. Pulang dari posyandu, dia bakalan keok, kagak bakalan bisa ikut lomba dokter cilik. Aduh, kenapa sih lo tega banget sama Entong? Gua kagak peduli. Tuh iya, Entong tuh. Shh, diem ah. Deh, cepetan kita. Ayo, cepet. Waduh. Waduh, gawat. Entong tahu sekarang pelakunya siapa. Ternyata Mehmet CS. Nah, kakinya kenapa ya? Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Tong. Aduh, kaki ibu cuma agak terkilir sedikit. Ah. Tuh. Itu tasnya ibu ya? Bukan, Tong. Bukan tas ibu. Siapa ya? Yaudah deh, kalau gitu biar Entong yang simpen aja ya. Bawa aja nggak apa-apa, Tong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu dokter duduk dulu. Tong, Bu dokter kenapa? Tuh, Bu dokter tadi jatuh ke lubang, Mak. Masya Allah. Tong, tolong buka tas ibu, Tong. Hah? Nanti kamu lap luka ibu pakai alkohol. Nih, alkoholnya. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Waduh, Bu Dokter, tuh kenapa kakinya begitu? Hah, Tong? Kok bisa banyak-banyak begitu ya? Gini, Pak Ustadz, tadi kan Entong nemenin Bu Dokter di posyandu. Pas kita pulang, Bu Dokter jatuh ke lubang. Masya Allah, masuk ke lubang. Kaki mulus begitu masuk ke lubang. Bisa dibayangin. Astaga. Gua nggak bayangin dah. Ini kerjaannya siapa nih begini nih? Hah? Tadi sih Entong lihat Mehmet CS lari ketakutan. Menurut Entong sih pelakunya kayaknya. Oh, Mehmet CS jadinya nih, ya? Mehmet CS nanti biar gue yang ngurusin, ya? Sekarang Pak Ustadz pamitan dulu, ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Udah. Tapi Kita bakalan gawat nih. Soalnya yang kena jebakan bukan Sintong tapi Dokter Vera. Bener, Bos. Kalau Pak Ustadz tahu, hukumannya malah makin berat. Terus kita nggak bisa jadi peserta dokter cilik deh. Ah, lu pada takut amat sih, cupu, cemen. Ah, entah nggak bakalan berani ngelaporin ke Pak Sabar. Lagian juga kalau misalkan kesalahan itu ditanggung bersama. Enak aja. Bosnya kan lo, Met. Jadi di mana-mana bos itu yang nanggung jawab semuanya, ngerti? Iya, Met, atasan gitu ya. Gimana sih lu gitu aja takut. Wah, gue tuh kagak takut sama siapapun. Sama si Pak Ustadz, sama Pak Sabar. Apa kagak ada. Pak Ustadz, Assalamualaikum. Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Pokoknya habis ini gue minta lo ikut gue ke musola. Bener kan kata gua. Aduh, Memet, lo sih pakai kerjain tong segala. Udah gitu, yang kena dokter Vera lagi. Jadinya kita dihukum deh sama Pak Ustadz. Demak, kalau emang lo kagak mau kerja, ya udah kagak usah kerja. Gue juga males. Lagian kan kagak ada Pak Ustadz, istirahat aja. Gua. Pak Ustadz. Siapa yang suruh duduk? Siapa? Mau kerja kok. Kerja. Pokoknya sebelum bersih, jangan stop. Iya. Masa gue suruh kerja? Udah cepetan. Gak mau. Yang lo pegang tasnya siapa, Tom? Tahu, Mak. Ini tasnya entang nemuin di lubang itu, Mak. Di lubang? Waduh. Coba, Tong. Kamu periksa apa isinya, Tong. Ini pasti stetoskop. Wah, hebat, Tong. Kamu bisa menemukan alat-alat kedokteran. Nah, kalau yang ini apaan? Kalau yang ini namanya tensimeter untuk mengetahui tekanan darah pada manusia. Dasar si Entong. Kita dihukum sama Pak Ustadz. Dia enak-enakan ngobrol sama Dokter Vera. Entong gitu loh. Dikerjain tapi malahan dapat untung. Hebat kan? Enggak, biasa aja. Bu Dokter, mendingan Bu Dokter nginep aja di sini. Kan kaki Bu Dokter masih belum sembuh. Makasih banyak nih, Po Fatime. Saya jadi ngerepotin empok. Udah, mendingan sekarang kita kagak usah mikirin Tong. Kita ngaji aja. Mau lu dihukum lagi sama Pak Ustadz? Ya enggak. Ya udah, kemot. Jadi yang namanya ilmu kedokteran itu sudah dikenal berabad-abad lamanya oleh ilmuwan Islam. Ya. Nah, yang pertama kali memperkenalkan ilmu kedokteran itu yaitu si Avicenna, atau dikenal juga dengan nama Ibnu Sina. Nah, paham? Paham. Pak Ustadz, gimana sih caranya kalau misalnya kita pingin jadi dokter? Iya, Pak Ustadz. Nah, ini pertanyaan yang bagus nih ya. Kalau kita mau jadi dokter, Tong, kita kudu sekolah ilmu kedokteran. Nah, nanti tinggal milih mau jadi dokter apa, dokter gigi, dokter umum, dan lain-lain. Paham semuanya? Paham. Pak Ustadz, Siti juga mau jadi dokter, tapi Siti maunya jadi dokter cinta, kayak yang di lagu Entut tuh. Iya. Boleh aja. Tapi dokter cintanya yang demek, kayak lu tuh, Awas lu ngaco-ngaco mulu nanyanya ya. Ya udah ya, kita akhiri dulu pengajian hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong, sebaiknya kamu baca buku ini. Besok kamu coba terangkan sama warga di pos kesehatan, ya Tong? Kamu pasti bisa. Bu Dokter? Iya? Ini kan bimbingan cara mencuci tangan dengan benar. Iya benar, Tong. Kebetulan di tas Entong juga ada sabun sama anduk. Kalau gitu kebetulan banget, Tong, Tong. Iya, bisa buat praktek besok. Iya. Plus one. Aduh, masih seru ya ngobrolnya. Bo, maaf ya Bu Dokter, saya mau nutup warung nih. Udah malam. Kalau emang Bu Dokter masih mau ngobrol ame Entong, ngobrol aja di dalam rumah. Kan lebih enak. Maaf ya, bukannya ngusir. Iya nggak apa-apa, Pok. Ya udah, Tong, ajak ya ke dalam.